Mentagasngi ka Jaintia Student Union sengkmi ha ka jingelam unel ki mukim General Secretary but Vice President u ringkat Shanbor Dingdo kilalej ban kendu yau Deputy Commissioner jongka West Jaintia Hills District ubadairu ucaman jongka District Selection Committee jongka West Jaintia Hills halor ka jingedai bat ki tarik written exam jongka DSE halor ka nongrim baki tarik ki yatungkho bat ka exam jongka MPSC kani kadai kasin baar bakaseng kalalej halor kani ka jingekren balapan por udisi kemucaman Mentagasngi ulai juba bahadin balabishar benia umla shu ban penkarya yakini kitaring balabo badula ongru bakum ucaman ula pentip ya ke MPSC halor kini kitaring henry na kaliang jongka MPSC kamshim la shimkhia ya kitaring kamtam ha kajingdai bat ka post junior cooperative officer kabanlong ha kan drutrik ubnai khandai ajabsan bat kene ka jo kasngi ka DSC ru kadon ka written exam jongka gram sewak supervisor ka GSU kalapan pau ya ka jingsngo khia halor ka jingya tengkho taring namar kene ka pendu nong ya ki nong yale yakni ke exam ina liang yong iga Jaintia Student Union senbei da yechem wo sharman yang ke DSC teman le ga jingi chem go sin go a ke jingi tok gamon pun kendria ya kini kiterik go dei tengkho yang ke exam DSC go MPSC te hagini kisngi te yaw de bon hi kini student aspirant go ku we kun yang di exam DSC MPSC kamu ada you yang terik wan ru terik wan khali terik kan ru terik laliang yang di SCM go gram sewak post te haga ru terik yang MPSC wan MG ya kan ke junior cooperative officer te laliang yang iga Jaintia Student Union de chemu charman yang DSC wan le deputy commissioner West Jaintia district te klam chi wi to omgi ukon ria igini terik Toto hachwa wo organize ni hachwa wo bu tarik igini exam liang yang ga DSC committee de pak city gi chak MPSC liang yang ga MPSC mem patia wa halor kani ga tarik kedai teguk tarik kini ki exam dah hiju ipor le BC ong redet set up ya kini ki sentar exam redet man prepare gi way wa kamba armo le snem katum MDU conduct exam DSC gi Tela da kendria igani deman go next year da task ket ko ye ka jing duk kam yang gibru. Tena liang yang igi Jaintia Student Union sin berkat nam kwa u percha igani ka terik. Ikwa one request ye ka DSC committee na bentau kendria ni ka terik u tengku ga MPSC kenang wa pat ba yang i gi u yo gi te ka bu thok an at ligi exam tu wa da pembanding ga DSC wa ga MPSC. Tena liang yang DC da umum gi de ni da set up pembiang Tesibi le ikan Jaintia Student Union di youth hingga gi benai berlai cedin de perchangi pressure government de bu le wat ye ga kapor ko was le sarkar mukut exam de go i da koman ge jinki ndai hadir mo kut sarkari exam fil gi post de koman ge jing percha de man jing do long ye ga district yang ni bro wi ten liang yang i le ong DC le wato perchang approach ki chairman yang MPSC ukun ria igini terik itu kor le liang ira perchangi ukun tin sigi hayat 30 kamun ukun ria ya kini terik te kani man go masjid segitu gi pajba ki wa ut ki wa nam jing tok begini terik te liang Jaintia student perchangi le kap chai borang i wo request ya ga DSC committee kabat kampan ya ga MPSC committee ko kamon wo yarap kini benta wo kun ria igini terik Kena liang yong i percang pressure betul rio bagan rutrik setembar kali trik setembar teman di si go tengkuk ini exam yang gini di DSC juga MPSC te liang i Jaintia Student Union ikate man ga message kwa upha che ki pat ba